Kau suka hati tepuk tangan, kalau kau suka hati tepuk tangan, kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati tepuk tangan, kalau kau suka hati hentak kaki, kalau kau suka hati hentak kaki, kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati hentak kaki, kalau kau suka hati berputarlah, kalau kau suka hati berputarlah, kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati berputarlah, kalau kau suka hati bilang hore, kalau kau suka hati bilang hore, kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu. Kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki, mata, telinga, mulut, hidung, dan pipi. Kepala, pundak, lutut, kaki. Saya tidak lebih makan. Iya. Sebelah sini ada ini bukan. A B C D E F G L L H I J K L M datang seekor nyamuk, lalu ditangkap. Lizard, lizard on the wall, quietly walk on the wall. Here comes Mr. Mosquito, grab into his wall.
belakang. Enak. Iya, pilar. Tapi gak enak badan. Bisa. Ya itu orang mripate ya. Ini di sini ada darah ben jalan. Kan mau dikenal terus. Saya terapi. Orang mampu rokok. Senangnya Luisa pun menyapu di udara. Gosok mobilnya seperti saat mencuci rambut. Cuci semua kaca depan mobil. Jangan lupa bagasi ada tata indah. Ini apa nih nimblak tangannya ngibak-ngibak. Panas. Makanya. Ini warna ini. Gitu ya. Kayak ini kroket. Iya saya tak apa-apa. Pak srengenge terang. Kayak itu anak mesin anget no.
Tahan dulu, tahan. Aduh, nggak cocok terus. Hehehe. Melayu. Pupuk malah. Ora betah. Masa minjenan? Masa minjenan? Enggak betul. Nek masa minjenan karo dini ini. Ya, Dek. Jago ini. Ya kalau ini nggak apa-apa kok mau. Nggak apa-apa. Dibilang kudu Melayu. Tersisa. Sampai gitu ya. Nanti kan Mbak. Mbak. Iya, dipegang mama ya. Sambil sekali ya. Ayo untuk enam saja untuk enam. Tung Pak. Tadi kok. Gue Nah, apa iku? Belalang kupu-kupu. Bilang makanan malam-malam ini. Kok ame-ame belalang kupu-kupu. Bilang makanan malam-malam ini. Enak. Love. Ame-ame belalang kupu-kupu. Bilangnya kok Sama apa? apa? Enak. Aduh, nganti netes-netes ya, Dek ya. Enak sekali ya, Dek ya. Atas-atas kayak. Iku apa iku netes kabeh? Orang kotor-kotor ya, Dek ya. Dicakap-cakap ya, Dek. Atas ya, Dek. Malah seneng kan ya, Dek. Apa itu? Kayak dua nanas. Ya Allah, ya kan? Kok ini sambal dipasang? Sebenarnya pasti tak sini. Enggak, nah itu. Sekolah. Ya masa bisa, ini kan anak udaran. Nah, apa bonggol duit kok? Kita saja tak boleh. Hah? Sedaya. Enggak. Saya bu mami dah.
Gampang, nonton lah. Nih. Ya. Ya berarti aku nak rendang tinggal kaki aku. Satu harganya bilang. Nah harganya sampai 200 itu karena aku masih capek. Gimana? Enak? Enggak. Ya. Rasa lega. Lega. Hidungnya lega ya, Cek ya. Kalau beli ini. Masih pangan nih Bu ya. Aku YouTube. Hmm? YouTube. Hmm. Oh, YouTube ya. Sudah. Cek ya. Nah, sini deh. Apa kamu? Biasanya kamu diceritain tante mami terus tau. Kan aku itu anak aku yang terus ada yang punya adik orang mau ya Cek ya. Anak aku kayak terlompat. iya tidak apa-apa. Aku bisa sama aku mbak. Langsung ke sini. Wah, ada kenangin nih. Gantian itunya. Makan ini loh. Tuh lah sambil mimi ya, sambil mimi ya. Gitu. Itu mbak. Minum lagi ya? Hmm? Susu. Jadi gak mau. Nah, merah itu ya Cek kamu ah. Enak susunya, enak susunya.
sama. Sudah.